Nimena official muri gahunda y'amakuru agezweho umunyemerere tuyahere mu ntara y'Iburengerazuba ni mu karere ka Nyamasheke aho dusanga inkuru ifite umutwe ugira uti afungiye gutera inda umwana w'imyaka 16 amushukishije 5,000. Ukina mu Rwango Edouard w'imyaka 65 wo mu mudugudu wa Mutuntu akagari ka Busumoho umurenge wa Cyato akarere ka Nyamasheke afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kanjongo akurikiranyweho gusambanya umwana w'imyaka 16 akamutera inda amushukishije amafaranga y'u Rwanda 5,000. Umuturage wo muri uwo mudugudu uri mu batanze amakuru yatumye bimenyekana yabwiye Imvaho ko ukekwaho gutera inda uwo mwana asanzwe ari umugabo wubatse, umukobwa akaba ari uwo mu wundi mudugudu wa Hangari mu kagari ka Bisumo. Ati yafatiye umwana ku bukene bwa nyina amushukisha amafaranga 5,000 aramusambanya amutera inda umwana abanza kubisha, ariko uko tubona agenda ahinduka bigaragara ko atwite, inda igaragara uko ifite amezi 6, twanga ko yazihisha akayikuramo cyangwa akabyara umwana akaba yamugirira nabi, duhitamo gutanga amakuru kare. Imvaho yanavuganye na nyina w'umwana witwa Nyirantabo Nitonderwa Vestine avuga ko umwana yari yarahishe ko atwite, bitangiye guhwihwiswa amubajije aramwemerera ariko yanga kumubwira uwamuteye inda. Ati sinigeze menya ko atwite, n'abaturanyi bambwiye ko babona inda ye igenda ibyimba ashobora kuba atwite kandi inda irenze amezi 5, mubajije abanza kumpakanira. Yakomeje agira ati nakomeje kumva abivugwa cyane ndongera ndamubaza anyemerera ko kuba atwite inda igeze mu mezi 6 ariko amishwa yimuteye. Ndamureka nanga gukomeza kumubaza cyane ngo adatekereza ko mushyira ku nkeke akaba yanayikuramo cyangwa akajya kwiyahura, ariko noneho ubwo numva ko yabibwiye ubuyobozi n'uwamusambanyije agafatwa ndumva nanjye nduhutse mu mutima. Umunyamabanga w'umurenge wa Cyato Nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyato Hanirintwari Jean Paul avuga ko aya makuru yamenyekanye atanzwe n'abaturage. Ati ni abaturage baduhaye amakuru tugiye muri uwo mudugudu gukorera y'inama dusanzwe tugira zo kubegera, batubwira ko harimo umwana utwite n'uwamuteye inda bamukeka, bafite impungenge ko yacika kuri uwo mugabo wubatse unafite abana cyangwa akagira uwo mwana inama yo kuyikuramo akaba yanamuhitana. Akomeza avuga ko umwana bamushatse baramubaza yemera ko atwite inda y'amezi 6 ariko abanza kwanga kuvuga uwayimuteye. Ati yabanje kwanga kuvuga birangira amutubwiye, anatubwira ko ari amafaranga 5,000 umugabo yamushukishije aramusambanya amutera inda. Umugabo twamufashe ari mu maboko ya RIB sitasiyo ya Kanjongo. Avuga ko amakuru bakurikiye nyina w'umwana avuga ko atarazi ko umwana watwite, naho abimenyeye umwana akanga kumubwira uwamuteye iyo nda. Umubyeyi yaracecetse natanga amakuru. Ati ntigeze atubwira ngo dufatanye dushakishe, twabimenye mu nama n'abaturage duhita dukurikirana dusanga ibivugwa ari ukuri. Umubyeyi yasabwe gutanga ikirego kuri sitasiyo ya RIB kugira ngo bikurikiranwe, umwana atangira kwitabwaho. Hanirintwari Jean Paul asaba ababyeyi kudaceceka amakuru nk'aya cyangwa nabo ngo hashukishwe utuntu babyungire mu miryango. Yabibukije ko icyaha cyo gusambanya umwana gihanwa n'amategeko mu buryo bwihanukiriye, asaba abagabo nk'aba bubatse kimwe n'abasore kugendera kure iyi ngeso mbi. Yanasabye abaturage buri wese kuba ijisho rya mugenzi we aho babonye abakekwaho ingeso mbi nk'izi zo guhohotera abana bagatanga amakuru kare bigakurikiranwa, icyaha kigakumirwa kitaraba. Nibihanwa n'urukiko azahabwa igihano cy'igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarengeje imyaka 25 nk'uko bigaragara mu ngingo y'133 y'itegeko nomero 68/2018 ryo kuwa 30 z'ukwezi kwa 8 2018 biteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Reka tuve kuri no nkuru tugiye kuba twerekeza ku biganiro biri guhuza u Rwanda ndetse na Katari. N'ibiganiro by'amahoro. Leta y'u Rwanda yahagarariwe mu biganiro byahuje intumwa za Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Togo n'Ubufaransa byabereye i Doha muri Katari biga kushakira amahoro arambye akarere k'ibiyaga bigari.
Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahagarariwe n'umujyanama wa Perezida Donald Trump ushinzwe Afurika Mossad Burous, mu gihe u Rwanda rwahagarariwe n'umuyobozi mukuru w'ishami rishinzwe ubutwererane mpuzamahanga mu bya gisirikare muri Minisiteri y'Ingabo Brigadier General Karuretwa Patrick. Bafatanyije n'intumwa za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Togo, u Rwanda n'Ubufaransa, bose baganiriye ku bushake bw'ibihugu byabo bisangiye mu gushaka amahoro, ituze n'iterambere mu karere k'ibiyaga bigari. Perezida wa Togo Faure Ozima Nyasimbe niwe wahawe inshingano n'umuryango wa Afurika Zunze Ubumwe zo kuba umuhuza w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, gukemura umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi no gushakira igisubizo kirambye umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Aba bayobozi bahuye nyuma y'aho u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuwa 25 Mata 2025 byasinyanye i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika amasezerano y'ibanze agamije gukemura uburyo burambye ikibazo cy'umutekano muke mu karere ka Afurika k'ibiyaga bigari. Ni amasezerano ibihugu bitatu byagaragaje ko agiye kuba intangiriro yo gukemura impamvu umuzi z'umutekano muke, akagira n'uruhare rukomeye mu iterambere ry'ubukungu bw'akarere binyuze mu mishinga itandukanye ihuriweho. Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame nabo bahuriye i Doha muri Katari kuwa 18 Werurwe 2025 bagirana ibiganiro byahuje impande zombi ku nshuro ya mbere kuva umutwe wa M23 wafata imijyi ibiri ikomeye mu burasirazuba bwa Kongo. Ibiganiro byabereye mu murwa mukuru wa Katari Doha ku bufasha bwa Amir wa Katari Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Nyuma y'ibiganiro ibihugu byombi byasohoye amatangazo byihariye hamwe na Katari risaba ihagarikwa ry'ibikorwa bya gisirikare ako kanya mu burasirazuba bwa Kongo. Mu itangazo ryasohoye, abayobozi b'ibihugu byombi bemeye gukomeza ibiganiro byatangiriye i Doha hagamijwe gushyiraho urufatiro rukomeye rwo kugera ku mahoro arambye. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishinja u Rwanda kohereza intwaro n'ingabo mu gihugu mu gushyigikira abarwanyi ba M23, ariko u Rwanda rwabihakanye kenshi ruvuga ko nta nyungu bwakura mu mutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo, ahubwo rusaba Repubulika ya Demokarasi gukemura ibibazo by'ingengabitekerezo ishingiye ku moko ikomeza kwigaragaza muri ako karere. Ibi biganiro byabaye nyuma y'uko intumwa za M23 zikuye mu biganiro byari biteganyijwe hagati ya M23 na guverinoma ya Kongo i Rwanda muri Angola kuwa kabiri, nyuma y'uko umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ushyiriyeho ibihano bamwe mu bayobozi ba M23 barimo n'umuyobozi wabo Bertrand Bisimwa. Mu itangazo, M23 yavuze ko ibyo bihano bibangamira bikomeye ibiganiro by'imbonankubone kandi bikabuza intambwe iyo ari yo yose yo gukemura ibibazo byugarije uburasirazuba bwa Kongo. Intambara mu burasirazuba bwa Kongo yatumye abarwanyi ba M23 bafata umujyi wa Goma muri Mutarama, ukurikirwa n'uwa Bukavu muri Gashyantare uyu mwaka. Reka tuve kuri iyo nkuru ahubwo twerekeze kuri no nkuru aho Perezida Kagame yaganiriye na McCormick ku mahirwe ari mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Perezida Kagame yakiriye mu biro bye Sean McCormick, umuyobozi wa sosiyete ikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu Rwanda Trinity Metal Groups, baganira ku ishoramari n'ubufatanye mu mahirwe aboneka mu gihugu by'umwihariko mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Shaun n'itsinda rye bakiriwe mu biro by'umukuru w'igihugu kuri uyu wa gatatu baganira ku kunoza ubufatanye no kubyaza umusaruro. U Rwanda rurakataje mu kunoza no guteza imbere ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, aho yinjije miliyari 1,700,000 z'amadolari y'Amerika mu mwaka wa 2024, mu gihe 2017 yari yinjije miliyoni 74,343 z'amadolari y'Amerika. Urwego rw'igihugu rushinzwe mine, peteroli na gaze ruherutse kubwira itangazamakuru ko kongera agaciro k'amabuye y'agaciro no kohereza ku isoko mpuzamahanga bizarwinjiriza miliyari 1,300,000 z'amadolari y'Amerika mu mwaka w'ingengo y'imari ya 2024-2025. Ni mu gihe buri gihembwe amabuye y'agaciro azajya yinjiriza u Rwanda miliyoni 325 z'amadolari y'Amerika. Kuva muri 2021 kugeza 2024 ubukungu bw'u Rwanda bwazamutseho ku mpuzandengo 9.1%, aho imibare y'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare kigaragaza ko umusaruro w'inganda mu kwezi k'Ukuboza 2024 wiyongereyeho 5.7% ugereranyije n'uwari wabonetse mu Ukuboza 2023. Mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro umusaruro ukaba wariyongereyeho 2.5% mu Ukuboza 2024.
Mu Rwanda haboneka amabuye y'agaciro atandukanye arimo zahabu, koruta, wolfram, gasagereti n'ayandi. Aho ku mabuye ya gasagereti, koruta na wolfram nibura u Rwanda rucukura toni ziri hagati y'ibihumbi 8 n'ibihumbi 10 buri mwaka. Ubushakashatsi mu bice bimwe bicukurwa bwatangiye muri 1930, gusa ubucukuzi bweruye butangira mu 1979. Nanga dusoreje amakuru twe twabateguriye, tubabwira ngo mukande subscribe kuba tarakanda subscribe nyaboneka, hanyuma tujye twibanira mu makuru aba agenda avugwa ha mu karere ndetse n'u Rwanda naho hano imbere mu gihugu cyacu.